Amasapen in, nikho pha eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe masa in. Tunia, Pathen thupeh khohsahna jal le nampi ngailutna jal a phat mantam tah, tohkhoh tahtah nahin dalhah uva tuni chan a taona mangkhom dinga nahung kalsonna chung uva hin mantam kasah in, hiche Pathen a kona hetchenna, ahilouleh Pathen a kona muchenna umlou a le hichan geiya hi pan ilah lou diu ahi ti hi muchen ahi. Hichun eiho mihing jal ahipon, Pathen jal a hichan gei pan ihin lahna chung uva hin atum pen tuni nikho in naboncha chung uva Pakai min in kipa thu kahin sei. Kangailut nau chibai kahin pesoh kei uve. Tuni phat hi Pathen jal a kei jong namasang uva hung ding thei kahi in. Phat man ding hi Monday nia pat chun phat mang ding hin in neipu ka U Thangsei toh hin kakihou lhon le kakihou boi thim lhon in. Kei hin amang thei thei, houlhacha dang ho, lamkai dang hon mang mang hen lang hile ti chu kadeisah ahi in. Tu hapta sunga phat khat beh naman teitei ding ahi tin, kei hi kaboi u toh, hoilang lang kalhei u toh din tulai hi GMFDI Lapi studio a kaga khum uvin, shooting ima kabol u le keiho jong kaboi dan dan u hi, tulai hi kakiseimo lheh jeng uvin. Ala hi vet thei a hung um dih dih ahitan. Hiche la jong hi Pathen in nasatah a chulai mun a lhagao a eivilna ho le Pathen in hiche lai mun a Pathen na itoh ho kidang tah hin athuchang ho jong khu ingai a le Evangelist nun sei hih na mauvin gal um masanga ana sem ahitan, tua khu ingai a le Pathen in eivilna ho toh hung kituh tampi aumin. Nikhat ni chun dam langa shooting kaga bol uvin. Studio a jong chun kaga khum uvin. Video a chu neo khat kahin upload in. Ana ve ho chun kala sah thip dan nana mu diu ahin. Ache jousen sah teitei ding anti phat uva chu. Kei le oipu le lem chu atum beh in keini chu eilheng doh kit uvin. Akai meimei le chun hahsa sah ding katin. A bass ibol sao in la bol ji kihe talou. Ka o chu ging khante, mi la sah kisuboi in tata, agin louna thei teitei dinga kasah le. Kagenthei lutlut in. Idam uva le chu kei la sah in ja diu hin tin, ka o vang ging lou ding ahi. Studio neipu, oipu Lunneo, lungdong behseh in. Chia teni la sah vang hi iti kikhen jang ding ham atin. Meihol in jong jou ponte atin. Kaloipa vang chu mi khomu lou jep nana na chu mit beh vam kei khat na kabeh a. Abil a earphone an kitulut chu ama thim jong kasah in. Ama kai dan chu kangai le ama kai mo kikai thei talou. Ama kahin pum ngan se ahi. Hiti chun kahin khum chai uvin, jan hi khat vin ngel ngel shooting kabol u, jing ngai shooting ban ijop kit diu ahin, smart tah tah in kivon diu ahi. Ti chu kahin hetsah hin tin, dam langa jong kaga shooting tauvin na. Kahin sa uvin ahile. Amitlhi longloi kahung um uvin. Kei jong chu kahet man lou kan, kana kitim jou tapon. La ho chu Pathen houpina agil lheh jingin na. Tia ban ban a shooting kahin bol phei phei u le. Tibukim lou kanunga ho chu. Hung thanom cheh cheh a ban ban a hoilang lang che ding ahin sei u ham. Lamka sunga hi shooting bolna thei mun nom tah tah. Ajat jat inei tauvin na. Hetphah lou. Pathen in phattheiboh dan ho, mit tah in mu thei na umin kei jong kidang kasa liuvin. Kanunga nu khat in, Abana hi mun khat a iche diu ahi tin. Hoilai ham. Keiho hi gei thim tan lang che taute ti thim kahiuvin evangelist nu toh keiho loi hin. Nungah ho hi kiphin u, tua iche na diu kha nom a nom e atiuvin. Anop dan dan chu Saikul langa kona Utubar ho jong hung ahi ve atiuvin. Amna YouTube a namu dan u ahi. Ikhangtou lheh jeng uvin. Chulai ministry taokhomna mun uva jong Utubar hi akibe lheh jeng. Chuni la Utubar chu kaloi hon asei u kajah a pat a kei jong kajao ngam tahen. Utubar ahi ati. Utubar ho lom lom Saikul langa pat a hung thei u le kakichen ta kagache u le. Peak khat na jana, i town sung u view mun khat Saikul lang khu anom lheh jengin. Achu, hitabanga chu boichang chunga kaum jeh u chun phat man ding ho jong kei kiphalam kahin, hijongle Pathen lemgot ahi katin na. Tuni in phat mun kahung chang theina masang uva kahung ding theina hile, kei a imacha aumpon, nataopi nau jong kangaicha in. Chule kahung din theina jong hi adeh a imacha hilou, Pathen mina, Pathen jal a hung ding kahi bouve ti chu amasapen a kahin sei hin tin, hin sei chol jep leng ikitilkhouna thei diuvin, counseling mun a jong kasei jin, ka testimony ho hi phat chomcha cha aum phat le hin sei thei chan hi kasei jin, phat umlou jeh a kisei man ji lou hi. Kaphat lou dan ho le kana chon dan ho, testimony ho hi kasei jin ahile, kaphat lou, kaphat lou ti hi akisei jing kei le kon khat hin aphalou gunset mong mong namu jong na um be kati. Kaphat sung sese a, kadam sunga kei jong mi phalou pa dan a imu jong na um be katin, kale ma kit in. Hidih lou ahin, mihing in Pathen jal a kei jong hi kaneo a pat a sei ngai tah khat a hung khanglen chu kahi, ti hi Pathen loupina tuni kaseidoh nom in na. Class a jong hin, kachunga hi koima khan umsah lou ahi. Pathen phattheina jal a topper kana hi jing ahin. Ahung kikhangtou in ahile, hiche khangdong hinkho hung kipat til, teenage life in mana hi, mihing atamjon seat sung khat inei soh kei uvin na. Hiche phat sunga kum ni, kum thum, kum li kahepoi. Hiche sunga hinkho kana man dan pa, silanga kana kipeh kha pa chu ana nasa behseh na hile, hiche kah chu kasei ji le, tunia kahinkho man toh ahung kikhel dan pa hi, Pathen loupina pa hi akisei teng le hin, ahethem lou kon khat in, hiche pa hi ahinkho pumpia chonse mong mong, aphalou pa mong mong a ina mu jong um ji, abangin inai ngam lou, abangin ikicha jong ana um ji nahile, hiche neokhat seithengna kanei hin tin, Pathen jal in kei jong kakikhel tai ti chu kahin phondoh. Ka seat sunga vang chu kasei hi tuni chan a jong na. Agom tah sei dinga chu counseling mun a hin, tu gal sung meimei hin itaonau jal in Pathen panpina jal in counseling jong hi vel 70 val hin bol tauvin. Chuna hin atamjo abul langa chu mi 200, 300 ti ho hin 700 chan jong ina nei khauvin. Tulang hin mi 70, 80, 100, 200 kikah ahin. Mi 70, vel 70 val in bol tauvin, Pathen thangvah in um hen lang. Tiho jouse jong hi itaonau jal ahi. Chule gal sung keu hilouvin gal masanga kana pat hon ahitan che hina. Gal masanga kum ijat ham khat ana kichepi a, tunia imat ho, ahilouleh khamthei bol ho, counseling a jao a pengthah louleh boi ding ahi ti ho hi, min ana kikhum, min ana kilahpi jeh a 50, 60 alhin phat le hin counseling hi ana kibol ahin. Kum gal masanga, kum li kum nga ana kichepi ahitan. Gal ahung um a le, hapta seh in bol kit uvin le Pathen jal in mi hi akibe in. Hichea kaseidoh nom chu ipi ham tile, agom tah a keima kana hinkho man dan ka testimony chu ipi ham tile, tuchan a counseling a, asang a ja hung ho koma jong kasei in, kiphalam hih uvin. Khamthei jeh a hung ho jong, kei jong nangho sanga nakhoh jo kahi. Tunia thilha doi lah a nasuhboi ho jong, jachatna nei pou tin, kiphalam pou te, nangho sanga naboi kahi, ti chu kana sei jingin. Pathen lungsetna jal in kidang tah in Pathen in na atong in, Pathen loupina dingin jan hi a latest a counseling ni meimei a jong Pathen loupina hi nasatah in ken jong kitilkhouna kamudoh in Pathen kathangvah in ahi. Jachatna la pou tin Pathen loupina ding ahi bouvin na, ken jong kakisei jing hin. Chulai a Khumphung in ile hon in, touna lai a, i sopi pau. Khatvei hung ding ta diu. Eo. Khut ana beng u te o. Kachen bom bang ma kei hi tehse tabang kahi tan ka memory hat lou tan hi. Amin kaga hei man kit ahin. O, U Ngam hi. U Ngam hi khamthei case a hung hin. Ana sat dan dan chu, ahivang kei pha lou ahi. Tuni kanung gel a le. Khamthei bol ho, chi chom chom ahung a, kakihoupi a, kakidilpi teng le, o, hiti ding ahi Pathen in, kei hi training in apeh sa hi ngap ding bou ahi ti hi kageldoh jin. Ana sat dan chu, tua hi iboinau ta tua hi, khamthei case a hung ho hi, kisang ngam talou chu. Tulai hi, akiboi in chulai mun a na, akichol tai na hile, masang chun phat ong jong hi aum in. Ahivang ama case, ama hin akoma pa jong khu ahin na, aum lhal lhun in. Pathen loupina kahin sei bouve. Taona mansah dingin asopinun ahin pui in, sopi numei khat anei in, aji neidoh ahitan. Keima hin khu thusim toh kaga tekah le, kavou jong hung na chu. Ahile aboipi ding asopi adang um talou ahin. Ajinun jong adalha tan, ju aha don behseh jeh a hi, atahsa lhagao hi kichai go ta chu. Chuphat na hi Satan in jong ajui ta chu. Thilha ten jong ajui ta, imu thei lou a sun le jan a um ta. Bu jong adei vang ne thei talou, sun ni lhum lhum a imu talou, jan kho a imu talou, ahoupi jiuva, phun jia, achanu cha nga nei hin, ajinun umpi thei lou phat na mo jam mang ta. Achanu khat jong hi ahin meh lih ding chan ahin. Achanu hi lam helou, athat ding aman ding a ho chan kakidal e tia le achanu hi akitha ding chan ahin. Hitabang chu Satan hon asuhmul pho gu nai tan na. Khamthei thang a o ho. Tuna ikichih theina diu jong hin tin. Aboipi ding um talou. Asopinu hi jinei doh sa, anungsang kingaina ding a upa hin. Akhoh dan chu. Jachat sasa a permit ahin kilah a. Chomkhat phat nung ahin kilah doh a upa hi taona ahin pui. Alunggim behseh a tao ahin ama hi. Nei umpi jing uvin. Akhuti lou le upai kanei tapouve ti kanuisan ahi thei poi, tulai boina toh kitoh poi tahi. Kana pan hon le. Ajing in ahin pui kit in. Ajing a chu phatecha cha thusim u kadoh uva le nungsol chi ahi tapon. Hia chu amin kakhum dan uva kaumsah uvin. Agi jan in imutsah pouvin. Jan 12 hung hitan, pung 1 hung hitan, keiho na kigim mama ta, achu hoitah kahoulimpi uva, light katha uva, ka imut u le, minute 1 jong lhinglou hung kithoudoh lele. Ai, hoilang lang a kot toh. Hoilang lang sat ding agot, hoilang lang peh thang ding agot jing hin. Ai, tah le, touna noi dung chi pi ham ahol jina, imu theilou. Akeng langa, oipin, alumin, kei asung lang jep a, kakithehdoh in, kachalak jep in. Akom lai tah hi, oipu lelem toh, lupna kasem bompi uvin. Mi ama chu, atahsa jong ahoi in na. Agap chan ahin, khumu lou ma hile. Ama ma khun kana hin nam imacha kaja thei poi, ti kit akijen dan kha. Mi akeng toh chu alha alha kisil tala ui jing hin. Silin tila la nom lou na. Hiti chu ahung lhun til dan thusim pa chu. Amani chu kamut bomsah uvin ahile. Khat pan jong ahung kithol a, khat pan jong amai a matna. Atahsa lit jeh a chu ajo hi chu akailhu jiji le. Ai hung kimu thei chom lou kakithodoh. Ama hin adang kichat kit lou, kei bou kichat kit chu kidan dan chu na. A master lheh tia chu. Ahet kit chu. Adang ho hi, hole tilou chu. Hiti khat hi, Pathen in ipui dan le iumpi nau khat ahin na. Ahat jong hi, anunga anu khu, alen in ahat in, in jut jut jing ahin. Khat nu khat la kong not not jing ahin. La lam khu. Amin khu not ja lam kahap e. Ahat ho khu koima kichat lou chu. In neipu jing jong kicha lou na. Aga houpi la aloi ho la a an jum su chu kati. Jong ho an ho an jut phei la khat pa mai san liu. Ahivang a anop nop in chan in tin thil bol in tin apho va le Evangelist Thanglinsei in bolsa ahi. Ati kit chu. Keiho kilepna inei kit chu ama hon. Ken ngatan kati tah a nga kit lou chu. Akidan kit dan chu. Ti U Ngam jong hi kei bou kichat jeh chu kitho tete ngai. Ale lam cha mat cha kha na sip be ji. Imu thak, imu thak. Evangelist nu kitho doh. A sip ati. Alona ji um deh lou. Eu jing. Kei ka pot tah a je thip kit lou. Ka pot doh hoi tah a ka houpi ji. He, kinapi thei thei la hilou, ahah dan chu. Chonnem, thohhahna chu jo tete ngai hi chu. Pung 2, pung 3 lang alhah kona vang chu kei jong ka jo talou hi, ka mihing lunggel, ka 13 pa hung chomdoh u jing. Ka khut kan jil man e. Aman chu phat la khon hung kicha ji tho chu. Upai umlou phat na, chin kan lahdoh a, chulai neipu abepa Upa Thanga nahet diu hen. Mi pha mong mong hen. Ama hin veng khat ahi ven, ama hin an pui chu. Ama hin khohsah tah in chin ka choi in hen tho jing u te tin. Ang kihen bal bul hon hen. Akenga chin akhi hon khat pan heta kho. Adei tah kitia, ichan hi asao jep me. Akenga ka, ichan dung khun aka en. Hiche hoi bep si ve. Akiti han. Apa, oh, ati kit. Ahen dim pan adei bep si va chu, ahen a dalha chu. Kalung adon dan chu, hen lom nai sai lou. Ahi chu ahen a chabi in langa kipoh a. I dalha u hi chu. Lungmong sel a in a ka kigi keiho kimu talou. Keiho so khat ka lahdoh a. Ka khi lhop cha kei a ka kilbeh ahin. Ahivang a ilou ham ni kilham lele na. Hichan gei a chu boi hin ka seidoh nom chu ipi ham tile. Counseling phat na hung lhung tan. Jan ni, jan thum imutsah lou ta chu. Ajing athai in counseling phat na hung lhung tan, counseling a kahin tousah uvin Pathen thu ahin ngai in, ni ni sung counseling aja uvin. Hoitah in ahung touvin, ani khat nin lunglut tah in Pathen thu ahin ngai in, ahung kikhel jep in, taona kaneipeh uvin, ajing in, ahung tou kit in, hoitah in thu ahin ngai in, kakichai lang uvin, altar call a, kilhanna taona kanei uvin ahile ama aboh khum in mitlhi long in ahung tao thei tan ahi. Pathen thangvah in man. Tunin, chena ngai tapon, ilah uva nampi a dinga taokhomna hung tou thei tan, ama jal in Pathen ithangvah uve. Ajing jing kah in devotion a kajauvin, adingdoh in, taona ngaichatna phong in ahile, akoma holoi chu dah liu ahiuvin. Pathen a kikhelna umdan pa chu na. Pathen in na atong jing, Pathen in eiumpi jing uve ti ikitilkhouna diuva kahin sei ahin na. Hijeh a hi, tunia hi seisetna demna tampi jong ithoh diu ahin. Eima mimal a jong ajat jat in hi kinelbou tamna um tan, ithoh soh kei diu ahinla, tunia kasei nom chu sopite ho, Pathen mai veu hitin. Pathen nganseu te kati na. Pathen ingansea le alhou pen e. Pathen in thu ahin sei tengle mihing in koimachan alona ji helou ahi. Kitilkhou theina dingin chomcha keima thusim neocha khat hin sei jom nalai inge kati na. Tuni hi phat chomcha man ning kati le phat saupi kahung changin kakipah lheh, nomtah a phat kahin man ahi. Ajou lang le taona inei diu hintin. Kana phatlou dan pa hi, ina he ho didi chun tuchan a itahsan theilou jong aumin. Adin Pathen in eihetchil in Pathen kathangvah in. Abul tilin chulai a thuphon hung um tilin jong mipi masanga hi kei jong hi phatecha in akholhahsa hi Pathen in. Ahung masaonna nahet diu ahin na. Akei hilai a hi athuphon asei sona, aphongdoh sona kipang ta chu Pathen jal a Pathen kathangvah in. Ahivanga chu tunia hung ho lah a hi masanga naloi napai, nana neh bompi, nana don bompi, nana jon vapi ho jong tou ahi, ati chu. Amaho chun iti mu diu ham na. Ahivang chu mihem koiman ahet lou, amu lou ahin. Pathen in bou ahet ahi. Pathen in eihetchil dan pa chu kasei ahi. Hia chu kasei agom pen chu, jukham ho jong, Pathen jal in, lampam dunga number 4 addict akimai lele ho jong counseling ahung jao tan Pathen thangvahna man lang. Amaho koma kasei chu, kiphalam lou beh a Pathen thu ngai diu ahi. Ajeh chu kei jong nangho sanga nachonset, nangho sanga naphamo kahi bouve kati chu. Hichan gei chu kana hi in kei jong na. Aning a kha kahin sei le sao ding ahi jeh. Hia chu hichan gei a hinkho namang khat kahi jeh a chu kaset sunga chu kakipehna langa kipumpeh ho kahi. Eikitilkhouna diuvin thusim khat. Atahtah a katoh khat kahin sei ding ahi kei a kona o. Lockdown masang lang peh chu ahitan, jingkah khat hi mecha kache hon chu evangelist nu toh. Katam jeh uva hi kei hin basket ni kakhai. Ama hin me alhen. Counseling a kasei jin, nahung jao khon najah diu. Jingkah nute bazar lai me choh lai mi dim jeng ahi. Ache khon het diu hin na. Me jingkah a thah fresh that that hung lhung che kho. Kichu a. Nupi ho dan a keiho me choh them lha kahi tan. Akhai a kapan. Oi pin me ahin lhen phei kahung phei hon le, kahung phei hon le. Chua hin nungah ni kaloi lui ho. Kaleng kibahpi, nungah ni, nungah kul. Keiho leng tuchan nungah vang chu aji um talou he. Cooker in jong jou talou mai thei hen na. Tua vang jin ei tauvin te. Veng khat a nacheng bom kahiuvin, amin un sei leng, ahe jong um ding jeh chun na. Hoitah kaning kakah nahe mi ahi jeh uva chu. Amaho hi tabang mi ham tile nungah kul, mi kichih, thinglhang langa jong, thinglhang lang nungah ho hiu chu. Ahivanga chu Lamka jong in anei u, akop to u. Thinglhang nungah kul kichih chap kiti chu mi kichih chu. Chuhon mi ahin mu hoi a jongle, alona ji umlou. Mi ahin musit kha jongle, asei to ji um talou ahi. Mi kichih ahiuvin na. Ahile amani hi kakimu uva hi khatnu hi ipi ti tam tile khatnu hin. In mu mu a hi hung lhei jel chu. Ama hi hetlou kah tulai khantou in amat ahi kati chu kasei nal dan ahi. Tulai khantou in amat chu ipi ti amat ham tile smartphone ana choi ta chu. Masanga igam uva mobile phone hung lhung ding ti ahung kithan til a hi ana kitahsan lou pi chu. Tulai chapang hi chan cha chan jong athei jat jat ta chu. Khangtou ta na, leiset kibung but tu nei tan. Akikhel dan chu. Film dunga kha khat akichoi sapte film hoi vet le. Kithanom kei, eiho gam a hung lhung ding tile ana kitahsan lou. Chomkhat jou a hung lhung pai ta. Kei jong businessman khat kana hi in na. Hia chu achoi masa loi kana hi chu. Hiche phat lai a chu. I phone hi mi lah a hung ging le o kiti. Min i phone nei hi hele kiti chu. Ahivanga kipen ho ngan chu. Phone atam lou jeh a chu in kol ding aum kit lou. Mo gin lou. Sun ni lhum lhum a ta chu kipu chu molbong dan a. Khatvei tou Tuibong bazar a kha hung gin kha le a volume hi full a kikoi. Kimo la lou chu. Sot tah kiginsa chi kon la hoi kila pan ahi. Ahi vel dunga ho chun in mo la, wow, phone anei e, ti chu. Hiche phat lai chu min i phone mi lah a gin a le min, wow, ati. Akikhel tah dan tu khang a hi mi lah a na phone ahung ha gin a le min, fi mi ngol ati ta chu. Khatvei chunga Thipchan a ito pat tau a hen khat phone hi bang sia hung chu China phone alen ho. Aha gin dan dan chu, chu pon pan a, aman la that va thei kit lou na. Mi u sin i vet soi u chu. Ahi ti phat lai chan hin, khat nu hi smartphone ana choi ta. Hia chu WhatsApp, ahilou le Facebook ho, YouTube ho ana vet na le, ka hinkho kikhel dan, Pathen na katoh dan chu ana mu ta chu. Ana mu phat na kidang asa ama hin, ina kipapi a, ina ngaisang tan dan ta chu, Pathen kathangvah e. Ina mu nom. Hichun jingkah kaga kisuhto uva chu, amanu in mu mo hi, hung lhai jal a, mi la chan phet manga hung lhai a, chibai hung bol chu, kati loipa, oi pu nakimu nom kei a. Bu hichan geiya nahinkho kikhel a, Pathen na natoh a, Pathen in namanchah ding hi kipum tahsan lou, kidang kasa behseh, kan kipapi dan. Kei jong kakitilkhou in, kana mu nom nahi ti chu. Pathen kathangvah e, chibai hung bol chu mi la hin tin anom e. Kalungthim a chu, hiti bou hita kati. Ai, mi tam hi chu mi la hin tin nom ahi chu. Chibai kabol chu kei jong kalungdam sel. Aphai, aphai. Che phei a, aloinu chu, vom kikei ngal kol ding ta ta bet nai ti. Kaloi ho hen na. Mi kiche hi chu. Amanu hi tulai khantou na mat but nailou hi ti dan chu. Ipi alhen ham kache a toh kabe la, shot. Aning khatvei be kit la donlou. Khatvei be la hung dingdoh chu. Gamla lou chu bang chan dung hi a. Ipi ham. Khatnun asei, asei ding kihe chu. Kaja lou vang a chu. Chin lang. Laiya oipi ho, oipu ho kho ahung in. Chibai kabol in, kei jong kagabol e, ti hi di chu. Ka mihing lunggel a chu kei jong tuni hi imu se hon Pathen jal a imu hoi di tahi. Aphai phai ban ban in hung kikai tau tahi. Kinem ta, kinalsah tahi, aban a hung ding nu hi kanga. Hung ta na, ni num, ya mu ai mu se chu chu nu chun. Mi mit na imu lou kathang tom kei hi chu me. Na jong na nop na da kei ma tuni a chibai ni hung bol. Hung ta, hung ta tahi, kinem ta ban a hung ding nu hi kanga. Kanga, ahung kihou chang kavet le, langan kol a khatnu ahung kihei le, kei in mu chet. Kei hung lhei jel ding ta mi la cha nal ta, kanga. Kinem ta kanga, in mu, in vet le in mu chu. In mu chu hung lhei jel ding kiti nu chu koi hung mala la, ei ta ho bol e. As, imit kan chu. Ata, akinung hei chu, itia be vang a hung kidingdoh talou, idon lou ta chu. Hiche pat ta kalungthim nat dan chu. Tua inui thu hi ana. Kalunghang chu, Pathen natoh ngadoh ding ahi ti chu, imihing lunggel a chu. Chu cha chan man hichan geiya tuni chan a imu hoi thei lou va. Imusit thei a le chun, ipi kibol uva Pathen natoh ngadoh ding ahi ti chu mihing lunggel a hung pot chu. Chuchu um ji ahi, mihing lunggel. Tuni a jong seisetna, demna jat chom chom ito mai thei u. Thasetna thei tampi ito mai thei u na. Ngah ding, ngah ding ti, lung kagel lai tah chu, kalungthim a Pathen houpina khat hung ging chu ipi ham tile, cross putna pha ahi, hung kiti chu. Keima nungjui nahi. Ahile ahahsat ding dan chu Jesu Christa in eiho dinga athoh pa chu kahin geldoh a le, o, hiche hi Pathen mina thoh galkai ngai ahi ti chu kahin geldoh in. Pathen kathangvah in kei le kei guhthim a kakilhamon hi chu. Achu kaseidoh nom chu Pathen in ngansia Pathen khut a ikoi a le, aphapen e ti hi kasei nom in na. Hiti chun phat ahung chal chal in aban hi anop ahah thil chom hile Pathen jal in pan thei thei ahung kipang in ahung kichal, ahung kichal in ahile. Nikhat thilsoh hi ipi ti tam tile, chulai mun a hin kaumpi ho nungah khat alen alen ahoi ahoi, Litan lampi a jun athah pana uva, Mongphung bula chengte thil ho kom khat a thah khau a ahin bol u ta chu. Ahin pui uvin tha ding ati jeh uva chu kinungle thei talou kaumpi dan u. Masanga hi mi 10 chang, 15 chang kana umpi jiu chu thilha na tha ding ho jong na. Hiche nu hi Pathen ni khat hi thilha te chu hung kon tauvin. Ahile ijat nei ham katiu le 15 hung kon u chu hiche nia thilha ho. Chuphat na hi Pathen thilgon hin ti iti ta ding ham evangelist nu jong hin hiche ni tah chu thou jou lou a koma chu bed box chunga chu kijam a, ahita hi ngoi dia ahin vet uva ama hi kithou mong mong lou. Ahi chuphat na hi kei jong hin kajot phei a, kaumpi u golhang chapang sesen ahin toh chu mi li langa langa toh chu ale thang jeng u chu ahat dan chu. Ka che phei a chunga khut kan ja Jesu mina tia kan nai phei a la in vat chama ni ve ngam talou. Asai, avai ka thoh jou poi, na khut la doh in, na tia ka ma penga kisai ta chu. Chepa ta chu, ka lungthim a koima het lou chu kei chu kana ka ta chu. Ipi jeh ham tile, ka geldoh chu ipi ham tile, o masanga Pathen kana nei masanga. Thil ho jong kei in del le leu chu. Ajeh a ka sei i sopi pau chu imacha helou chu. Sun chang noi kisana kei chu in del u. Ana vah hat kahin, lenna sung kisana i jui u chu me. Tua ka nung gel le ka tija hi airport dunga jong ajat jat ka po ka koma to ho tija ve ato. Ka nung gel gel le. Hichan gei a chu. Ana bui kei chu. Ahile hichan gei a kicha kei jong kana lenna kisana kana jam le le chu. Ahita chu ina suboi u hen. Ka gel a le, Pathen kana nei masanga hichan gei a thilha doi laka Satan hon kichepna ina nei uva. Satan ho kichepna pa chu tunia Pathen lungset vanga hinkho kikhelna, Pathen kan nei phatna chu, ei suboi ho, ei del ho chu, kei joh in, Jesu mina aman thei le, ano thei le, amaho jong hiche khut Pathen an jah phatna an kichat uva vet ngam lou pau chu ka gel a le kidang ka sa a, kikhel ka sa behseh a. Iti ka mitlhi na pot ham ka het lou ta sa. Pathen ka thangvah in na. Hallelujah. Ka seidoh nom chu Pathen a ijakai kikhelna ahilou le jona aume ti pa hi. Tunia i nampi uva jong, i kikhelna ding hi Pathen a kon hi ding bou ahi sopite ho. Kei asepen pa ban ka kikhel thei a le, ibon uvin i kikhel thei soh kei uve kati hi. Hiti chun kan boipi tauvin ahile, Jesu min in asunga lhagao boh chu thilha chu kan nodoh tauvin ahile, amanun kho ahin hen ahung dam tan, ahung dingdoh in khut ka beng tauvin Pathen thangvah in umhen lang. Ama jong kipah, damsel ahitan. Hiche pat ta chu, ilanga ahen ho ling khat, pate ho khat hi, insung touna ho tou hen. Mit phalou hel a ta hi ina vet. Achai chai la ja kamar ka leu chang. Ama chat talou na. Ina vet chu mit talou a ta ina vet na chat talou. Ahile khat nu hung damdoh a khut kan beh jou uva hi thip beh a hung in tin chibai hung bol chu. Ta chibai hung bol a, achil khat ve ve lai ma cha seilou beh a dalha. Ka lung a ton ipi ham. Achi nunga hi evangelist nu ahung thou tan. Ka kihou hon in ahile. Ama ana sei chu. Ana sei leng. Na lhadai kha dem kati hin. Ama chu nang ana seise le nang ana ju a, ana lamkai khat ahi ti. Hallelujah. Ahita chu seidoh louva thu kithang ho jong chu kana thu. Pathen ngansi ding ta. Kan thu, kan thu ka hung val le hiche nia chu Pathen in ahin puilut na, amit tah a vetsah a, ana chang tah jeh a Pathen in aseipeh a ahil hita chu kati. Hallelujah. Tuibong dung, achadonna dung, hotel lah dung a hiche pa khu kahet kha mi ahi. Tahsan thei mi ahipoi. Mi jou, mi jong, mi chonse. A insung ahilou le ama hin dan ijakai kahetsah mi ahi bou ve chu, khu iti kitahsan dem tai na ju lele pa hi chu. Pathen in aseipeh phat na chu kidang asah a, sei ding ahet lou a, mit tol a kam kadan ta chu. Chubang a iju lele pa tua khu, gache nang akoma kamin chang khat iga seise that le chun thingkeh a nan vei mai thei chu ta khu. Itahsan tah dan khu, kikhel hita chu. Pathen in akhel ahi. Pathen in ahil ahi. Pathen loupina kasei hin tin na. Hichu testimony sei teng le, ina musit dan jong aum jin. Hilchetna toh goma Pathen loupina jong kahin sei ahi. Pathen jal in, jo kham kham in Pathen jal in ikikhel uvin, Pathen na itong tauve ti chu ahi. Ahi nge. Hia chu tunia eiho jong tampi to diu, lhahdaina thei, lhahsamna thei tampi to diu katahsan e. Kinelbou tamna jong asang che. cheh in. Hijongle chu ahin boi pou te kati nom in na. Ei chu ahi ding mong in koi u tin, aum ding mong ahi. Abul til lai in, houlha chu ana kou lai hin, Pu PS le atohkhompi ho, nam lamkai ho hi, ahe masa hi jiu chun amaho hi mopohna ana pe in, ni thum sunga hi, kalhacha ho nan kou tup ding ahi ti hi, amaho mopohna ana chang uvin. Ahile nikhat hi ipi ti tam tile chulai insunga hin, apat mai dan chu hon kilhaso hi kanung gelgel le. Houlhacha ho kineppi um tah, sun um cheh mi jat nam khat hi ahin puilut thou chu amahon jong. Hiche insung dim a khun katou uvin, Pastor hi, Pastor Reverend hi ijat hidem chuni a chu 10 val hung kisuto uvin, hetthei cheh ahi ti. Igamsung vana hetthei tahtah hung jao ahitai. Abang chun, lam chom chom a hung vahlutna, hung kipuilut jong aumin. Ajeh chu mit tah mu chen ding ti pa chu Pathen thupeh ahi a chun a. Hiche lai katoukhom nauva chun ipi ti tam tile tunia iboina lou diuva kahin sei. Pastor ho lah a jong adih e hiche, Pathen a kon mong mong Pathen ahi, Pathen houpina ahi ti pastor ho lah a jong loi khat um. A pastor ho lah a mama chu hiche ahipoi ta tuchan tahsan lou jong um kit ahi. Hichun avetsah chu atahsan, atahsan lou, tunia hitobang ikinel kibou tamnau hi um ding mong ahi. Hia chu eiho chen boi pou te tina kahin sei ahi na. Amaho chun atahsan poi ta i oimo nau ahi deh poi. Mihing eima se le pha hetkhen theina Pathen in eipeh soh kei u ahin. Hiche nia katoukhom u chu kanung geldoh a le. Tunia kidang kasah chu la. Akhuti la ama pastor hi a, pastor pa chun ahipoi ti ahin la, pastor dang ho jouse chu hinge tile kilom hi a. Ahinla pastor khat pa hung dingdoh a, apom louna thu ahin sei. Ama kichai chai a, Reverend khat hung dingdoh a, hiche Pathen a kon mong mong ahi ti ahin sei kit chu. Hiche chu ahi bouvin. Hia chu tunia hi, hiche chu chi chi jing ding ahin na. Tunia eiho aboi thei, alhadai thei pouve ti chu Pakai mina iga phondoh u hintin. Hitobang aum jing lai ahi, athu jong chal chal jing ahi. Pengthah, igamsung uva hung lut til kisei tobangin counseling a kasei jiuvin. Pengthah jong hung lut til ahi, ana kipom lou ahi bou atiu chu mi masa hon. Guhthim thim a ana bol uva na. Aliu jong ana um ji atiu chu. Ahivang Pathen thutah ahi a chu koima na tin jou hih a, tunia nam pumpi le mi jousen ipom u ta chu pengthah. Igel a le, chutobang time ahi bouvin, tunia jong hi, athu hi chuti chal chal jing, akidan dan chu, gel phah lou lou a Pathen in na atoh chu la. Janhi khat venia chu, neopi toh, tola kitholnu khu la lam khu. Von chohpeh dingin oipi toh bazar lang kaga pui lhonin, JP sunga kaga lut uvin, ata kaga pui le la, kaga va le leu le. Amilhing ho von kijohna lah chu amaho ding mu pouvin ate te, noi langa chapang ho von kijohna langa inoh lhau. Kaga kumsuh uvin he, noi langa chu von kaga vet un le, kahin vet le leu le. Aning langa counter a tou manager khat hin phone a he lunglut tah a, ana vet chu YouTube a vet a ngai. Kangai le, kajah diu diu, ol tah kangai le, hiche lai kimanchahna mun ana ngai hi cha. Kidang kasah dan chu, akikoi kah dunga jong hi, lunglut tah a panla online a mun a hung theilou dim kit hi chu. Ahi chu kamu phat na kangai, kangai le, doctor Hegin thusei pan ana hi kit khal khal in na. Vat, hiche niseh a kavet ji ahi ti chu, kei jong kache lutna kaga houpi a le. Phat tah a hiche follow kabol ahi tin, Pathen kathangvah in. Mun khat a kaga tou khah u vang chu gimnei mong mong ahi. Bazar sung lang koi hin, amau vang chun speaker khat na lhau chu. O jeng jung jing. A bazar la chu keiho jong. Von kachoh, kache phei phei u le, thu kiseina khat hi, speaker khat na kilhau ong jeng jung. Kaga nailou kangai le. Lamkai pu, President pu, thusei pat ana lhau chu. Isopiu Hmar ho hin nupi khat na. Hei, hei, ati asunga chu ama. Ana ngai u chu. Hei, hallelujah, ana tiu khut ana be jiu chu. Hitin, athu jong chal chal jing Pathen na toh toh jing ahi bouvin na. Hitia Pathen eipui dan pau hi, ijah jing ma bang uva, Bible tah kitohmona jong aumpoi, hiche lai hi mi masa ho ana puina ho toh, akitoh dan pa hi neokhat kahin tahlang nomin Bible chang mun khat le ni hin simdoh ta ding kati. First Samuel chang 7 sunga hi mun ni mun thum tabang. Kahin sim ging nom in, First Samuel bung 7, chang 3na hin, Samuel chun Israel insung pumpi, nalungthim pumpi uva Pakai henga dinga hung kile kit mong mong nahiu. Ahitahleh nalah uva nakoi u gamdang mite Pathen lim semthu ho chengse chu paidoh uvin lang, Ashtoreth jeng jong paimang un, Pakai lam jeng nalungthim in gel uvin, ama kin jeng bolbol jouvin. Chutileh aman Philistine te khutna kona nahuhdoh thei diu ahi, atipeh e. Abana chang 8na hin simjom ing kate. Hijeh chun Israel miten Samuel jah a asei uvin, Philistine te khutna kona eihuhdoh thei teitei nadiuvin, Pakai i Pathen u henga tao tao jengin lang, tanglou helin taovin atiuve. Aban lang chu ivetna le Pathen in Philistine te kichatna dinga thil kidang abol ho, kidang tah a van aginsah ho, asuh kichat ho, imacha bol theilou a akoina ho, aban ban a hi imu diu ahin. Hiche a iseidoh nom u chu ipi ham tile, mi Israel te ana pui dan le tu chunga eiho jong eipui dan u, eihoupi dan u, akitoh dan, Bible toh akitoh dan chu kaga seidoh nom hin tin. Isei teng le, kaloi ho khat, Israel langa um ho khat aumin, phante tile in phone jin, anop nop in in hou jin. Nangho loi hi, hung la nahung nom pouvin, nahamdoh seh le, ami Israel te, Israel te natiuvin, nin min phah phah jinguvin, ati. Anop nop in in hou ji to. Kaloi ho kati vang chu kapa ling ta chu, asam kang ta chu, kei loi ho, kapu kapa ling ngan ta kivop kahin na. Ein houpi ji a. Adei dei in kisei ji chu, tua jong ha vet di chu. Ken jong nahet toh lou hi, het toh lou chun lang jong nahung kinungle ding ahi keiho koma, kati kit kakibol cha ji hanen. Nahamdoh le la. Ami Israel te, Israel te natiu, nin min phah phah jing u, ati. Kihilna ni nei nei jing uve, ati. Nom asah kei ama kan. Ahivang chu vet vet jing kit hi. Akibah dan pa chu katin na. Kitoh hi chu boina ding umlou dan pa chu isei nom u hin tin. Chule, mi khat toh kati le, hin seidoh jing katin. Eimi sunga dinga hetthei tah, miching tah khat ahin, Pu Thangjangam hi. Pu Thangjangam Khongsai khat ve kakihou hon nei le, ama jong asei chu. Kana boi dan kei jong, kalung aboi ati chu mi amang miching hin tin, asuhtunga kagel a la boi lheh dan hin tin. Achaina chu, hoitah a Pathen in eihoupi nau kahin ngai a le, kaboi louna chu ipi ham tile, hiche hi Bible toh akitohna chu ipi ham tile, Pathen a kona hi vetsahna chu lhagao mang akhohsah e ti chu. Tu chunga ikou nau hi adang hilouvin, tahsa jong chu thil chom ahin, amen, apipen a ikouna pau hi, ilhagao u suhchatna dinga ikou u chu. Hiche hi Pathen thudih tah ahin na. Hichu akouna pa hi, lhagao a ikisuhtoh pouva le tahsa pa chu abeisa ahi ti hi kit chu. Hiche pa hi imattoh theilou ahin. Hichu lhagao chu adam masatna le alolhingsa ahiuvin na. Lhagao damlou a chu tahsa phattheina ichan uva le ithipi diu chu. Hichu Pathen in amu ahin. Ilhagao u hi tonsotna dinga agoulo ding, vangam a dinga eikou u tina hi chu. Tu chunga hi ijah jing sau ahin. Akicheh be chehna dingin tuchung achaina pena date 21 nia ihoupi nau hi mun khat kahin simdoh nomin. 20na pa hin, hiche thil hi keiman napu napa teu masang pea thil kisem masanga keiman kana gontohsa ahitabouve. Tunia ngailut jala kakou nahiu, kakou nau, hiche nikho le phat kavilna diu kana gontohsa ho hi vannoiya dinga kapeh kathu a keiman kana pansah lou ahi. Ana pansah leng tunia vannoiya namdang chidangte hon engsetna namtin vaipi nangho dou dinga kisa ding ahi jeh a keiman kana pansah lou ahi. Tunia ikinelbou tamna pen u jong Pathen in eihilchen tauve. Bible a kimu poi ti ahin. Atahsan lou ho panna hi. Lai eihilchen tauvin. Bible a na pansah leng, chidang namdang te ho eng se ding, na do diu ahi ti chu. Hia chu Pathen in ina selguh piu ahi. Chule, sagina pa hi hin sim pei peng kati khatvei. Ahin tun nangho hi mi hampha nahiuve, hingjing hatchungnung na Pathen u koma goulo dinga, chan nei dinga kakou kachate nahitauve. Nangho mi hampha nahiuve. Nakipanau le nalungmonnau hi beilou ding ahi. Keiman kasuhpung ding ahi. Hiche hi Pathen in van goulo dinga acha ding mong monga angailut jal a eikounau ahin. Hia chu tahsa lunggel a igel tengle kitoh thei jilou hi chu. Tuni jong, chalai muna hung ho jing lah a jong hi Pathen in tahsa lunggel puna um ve tin na. Achunga pa chu sim leu hen agupna pa hin. Tahsa kinepna neiya hung ho dingin hiche keiman kakouna hi tahsa goulo dinga kakou nahipouvin, lhagaova tonsotna keima goulo dinga kakou joh nahibouve. Lei kinepna puma hung ho dingin hiche leiset a nakinepnau jong mupouvin natin. Van muna van goulo dinga keiman kakou joh nahiuve, ati hi. Tunia hiche laiya hung khom hon jong athah a lunggil tah a igeldoh diuva Pakai mina ikitepnau ahi. Ajou khat le tahsa malsomna, tahsa damtheina ding meimei, ahiloule tahsa inchenna ding meimei, natu nachateu phatthei kaboh ding ati mana chu, leiset lang ngaichatna meimei a ihung khah uva le, nahung khel diu ahi ti bou chu Pathen in. Tonsotna dinga, kagoulo dinga kakou nahi ti pa hi. Hiche pa joh hi ikilhen diuvin tunin kahin temsoh kei uvin. Matthew bung 13 chang 44 langa chu ivetna hile. Vangam chu ipi toh atekah tile, lou laiya thil lutah khat kivuiya, hichu mi khat in agahetchen keiya, ahetchen nunga kinungle a, anei jouse ajuh manga, hiche lai lou chu achoh ngam tabang ahi ti chu. Hiche kalungthim sukha tah Bible chang ipi jeh ham tile, tunia hiche laiya taokhom dinga hung ho kavetna le hiche kalungthim a hung kilang ahi. Ana gelkhom kit u hitin, ipi jeh a nijanga val jen ta, toh ding tham ding neilou banga, nisih le hiche lai hi ihung thei u ham tia le, hiche lai a hi Pathen in thu eipeh pau hi kajui a le ipi ham. Vangam a eikikounau, ahiloule Pathen thusah ahi ti hi, aman lut dan thil dang ho jouse sangin alu joi ti, namu chen jeh uva nahung u ahi ti hi kaphondoh nom in. Nangho jal in Pathen kathangvah e. Hiche muchen lou ho chu hitia hi pan ilah ngam lou diu, ilah jou lou diu ahin na. Hijeh chun tunin jong nute pate, ahiloule nungah gollhang ahung ho jouse, ipi jeh a tunia itoh khoh tahtah u, toh ding tham ding tamtah nanei u nandalhah thei um tile, hiche sanga lu jo chu Pathen thusah pa chu ahi, aman tam jo ahi, vangam chu man tam jo ahi ti namu chen jeh uva hung nai bou ve ti hi Pakai mina kaphondoh ahin. Ihung khel pouve ti chu athah a igeldoh uva thanom tah a pan ilah diuva ikitepnau ahin tuin. Taona langa ana lut u hitin, tunia taona item ding hi akhatna kipa thuseina nanei u hitin. Abana hin, inam sung uva kingailut apunna ding le lhagao mangthai huhdoh a um jing theina dingin tao u hitin, athumna a igam sung u hi Pathen dei banga ilu kit theina diu. Hichengse hi tunia taona lunggil tah a inei diuvin hung khom ho. Ina taona diuva, taona item kahin deisah ahin tin, chutoh lhon chun, chulai Pathen ihoupi nau hi ahilchetna togomin mun ijat ham khat hin simdoh inge kating, lunggil tah in ana ngai u hitin. Na lamkai hon la khat in ana holpeh uvin lang. 30na hin, tua nagalmiteu hoiya um hitauvem, nagalmiteu hoiya um hitauvem? Keiman kati jinge, nagalmiteu hoiya um hitam? Hingjing Hatchungnung Pathen in adeilhen anam mite chunga galdou dinga kisalal ho chu achunguva Pathen in na atoh ding ahi ti nanghon jong nahethei tauve. Abana 34na hi kahin sim ging nom kit in, 34, 35. Tunia namelmate ho khu nangho sanga chingjo le themjo hilou ham? Hinlah keiman nagam u hi nangho thepna le chihna a lu dingin kakou pon, keima lungdei banga athenga nalu diuva kapeh nahiuve. Kami Israel te mannan kana vah banga, hiche gamthenga hi keiman khoiju le bongnoi lonna banga mun thengtah katophasah nahilou ham? Nangho chihna le thepna nalu diuva kakou nahipouve, keima lungdei banga athenga nalu diu ti ahi. 35na hin tunin kisutheng uvin lang, keima dei bangin keiman ka-op khum ding nagam ho sutheng uvin lang, keiman vannoi mite henin natung nauvinge. Nangho atahsan ho jal a keiman nagam u kanung losah kit ding nahiuve. Kami Israel te jong mi khat le ni kitahna jal a, lungheina jal a keiman kana ngaidam ji banga, tunia nangho atahsan ho jal a nagam u hop thum kanung losah kit ding nahiuve. Abana 38 toh 39 jong hi kahin sim ging nom kit in. Ajeh chu keiman kanam deilhen kachate nangho dinga kana pehsa, nangho dinga gamtheng kapehsa ahibouve. Koiman chudoh thei ponte. Keima thupeh banga nachon uva nanit teng ule, hiche gamsung keu ahipon, napu napa teuvin ana chutphah louna mun ho jong kapeh tha ding nahiuve. Abana hin, ajeh chu hiche gam le leiset jong keima sem ahin, kalunglhaina kachate a dinga keiman kapeh thei ahi, tun veuvin, ngaiuvin, nanghon nakinep nau le nakisonpi mau, namau, nakisonpi mamau chunga kona vah nakisonpi mamau chun tutah hin nachung uva vah in nahin sal tauvin, nagamsung pumpi uva muthim lhangkhal ho jouse asalvah soh tai. Achaina dinga mun khat hin sim beng kate, 14na hi. Ajeh chu tahsa a kalhen kanam miten lhagaova tonsotna hinna akisan thei tapouvin, akisuhmang joh uvin, lhagaova kalhen kachate dingin vang lhagaova tonsotna hinna ahitia mang talou ding ahi. Kalunglhaina chang ding nam mite kachate nahi tah ding jeh uvin kipah uvin. Kipah utin Pathen thangvah ute. Hallelujah. Pathen in eikou lou nau ajeh hi amanlut dan le eingailut dan u, akichih dan hi akidang in, hiti ho jouse jal hin amasapen in Pathen henga kipa thu ana sei leu hen kanom e. Aban teng le Pathen in kathupeh banga hi nanit uva gam ho hi keiman kakouna banga athenga nalu kit diu ahi tin na. Pathen dei banga hi ilu kit theina diuvin taona nei u hitin. Inam pumpiu, eima mimal cheh, gamsung namsung ikisuhtheng diu hi Pathen in adei mama pen khat ahin. Ajeh chu van gou lo ding ahiuvin, van mun chu atheng ahin, van muna um ho chu athen ngai ahi. Van gam lim umchan tho ihiuve. Ti hi leiset a jong pudoh dinga Pathen in nam deilhen ihiuve. Mite ho mu thei a, Pathen chate ihinau sulang ding, atheng ding mama Pathen in idei u ahi ti hi akicheh. Achu, tuna hethem hon pan ilah uva taona giltah a nampi a dinga iman diu hintin. First Corinth bung 3, 16, 17 lang ivet na le, Pathen in theng nahi ve tin. Pathen in theng nahi uva nasung uva Pathen Lhagao chen chu nahet lou ham? Pathen in chu theng ding ahi ti chu. Nangho jong chuti chu nahi ve, atin. Chulai taona manna mun, counseling la ding ahung ho tu jing tu jan pana la lungthim ana lheh jingin. Abang kalol aboh doh e, athah e, abang hi chulai cancer hung kiform gu e tiuvin, doctor a kache le hiti khat complain nasatah tah hung tan. Ivetna le, in khula le, nute atamjo, khaini mom loi, sajan ipi ipi sikhal tampi, neh phalou thenglou ho, tahsa lhagao a eisuboh thei ho va hin ikibol gam tauvin. Tunin eiho jeng bonchan kikhol u hitin, akani lei bol seh seh ham khat, itiham khat focus dan in iche gu hi deh lou ahi. Ama amen mu thei a kilang, mi het thei ihina pau chu kani lei bol pau hi nasa behseh nahile, hiche hi alou thei lou. Pathen in jong ahin suhging, ahin seiging, eihon iseiging u ahin na. Jongle tunia hi, aning a kakikhol ding, kisuhto ding tampi eihon jong imihing, eima eima chu ikikhol diu hung phan tin. Ivetna le, jan hiang nupi khat toh, sot thim khat kakihouvin, taona hung kimansah in. Hilai aboh doh in cancer ahi tiuvin. Tua hi Guwahati langa kakijen lou a le hahsa ding ahi tiuvin. Gal lai hi toh, sum kanei lou toh, galjam kihi toh, hoilanga iti kache a kakijen ding ham? Damna kadam nom nalai in kachate kadalha nom pon atia kap leu ta chu. Ahile kan khol kho kan houpi pi hon le, ipi pi a neh adon ho chen vana le, sajan ahin kipoh chu. Sajan kamom e ti. Nan choi em kati le kan polut nom e ti. Hoiya nakoi em ti le gate pam a ti chu. Gate na khon kisel jiu chu. Ahi chu tua itao chai phat le nache ding nakilah pa di chu na, naneh kit ding ta chu na kati le hinge ti chu. Ipi a kan no. Ataona mun ham, ahilou le ahouin mun ham khat chu Pathen in ahi ta, igaja bol uva, in lang ilhun phat le, ineh ngai ngai, idon ngai, imum ngai ngai, imum uva le dihlou ahi. Pathen in akhut tahsa, Pathen in theng chu eiho joh ahi hive. Hiche chu Pathen in jabol dinga, sutheng dinga eikou ahin. Hiche amasa ding pa hi sutheng leu hen abona hung theng ding tai. Ahouin haja gaja uva, ataona mun haja nahung ja, na in langa hiche atahtah pa Pathen sempa chu nasuhboh a le, akibungbutun nahi kati chu. Ja ding ahi, taona mun ho jong Pathen houin, ikaina ho jong ja soh kei ding ahi, Pathen jong kipah ding ahi, vetlom tah ahi. Hinla, mihem khutsah khat um in, Pathen khutsah khat um ahi, ti igeldoh diu ahi. Genesis langa ivetna le, Pathen in mihem ahin sempa hi, thil dang asem toh kibang lou ahi. Adang hi athua sem ahin, bung 2 chang 7 langa ivet le, mihem ahin sem dinga vang khu atha pan tai ti chu, akhut tah pan in, leivui leingan chu ala in, ameh in, abana chu ama lim le mel tobang bang in asem e ti chu. Abana chu anahko hom teni a ahinna hu alhalut peh a le, mihem chu mihing ahung kisuh e ti chu la. Tunia ihinnau hi Pathen a hi chu. Hia chu Pathen hi bang lom lom a chu a-it hi chu. Leiset pumpi sangin ka-it joi ati chu. Ama hinna eikhumpi u ahi a chu. Hia chu hiche atheng dinga Pathen adei ahi. Asajan a chu, nagalah ding, kei jong hi mi kukal khat kahi, nagalah ding kati le, galhei jal le nagalah in. Kavet lhon a le, apu a chu warning apeh u chu kijih chu. Tobacco, hiche chu kill ati ta ho, masanga ho painful ipi ham cancer ti ho na, indirect a sei uva ta ho, kill ati jing hi. Thi ding tina hi chu. Ahile nangin thina ding naneh a, damna ding Pathen koma ithum ding hi. Pathen in apeh ding nam kati le, akigel doh doh kati hi chu na ati. Ithum pa hi peh thei dol a hin masat ngai chu na sopite ho. Hia chu dam ding nadei a le, damna ding neo te kati chu. Sajan packet khat nachaisai, ni ijat namom tile, akah le nikhat in kamom chai e ti chu. Ahi chu iti kidam thei ding. Hiche sang chun apple pum khat neh le chun nadam jo, nahoi jo ding kati. Hiti chun Pathen jal in, hiche tem tem a kisudih a ngol jong tampi um tan Pathen ithangvah uvin. Aneocha cha nang alen tah tah ihet u jongle tunia hi, ikisuhtheng theina diuvin Pathen henga taona nei leu hen ti chu kahin deisah hin tin. Chule, achaina kei in, kei kalungthim sukha tah khat, tunia athah beh a hung khom ho le, online a ho hijongle, ajapha jousen, lunggil tah a igel diu khat, igel khom diu khat, Kalungthim kaboipi mama khat, tuchan a kaseidoh lou khat kahin sei ding ahi. Hichu ipi ham tile, gal kipat masanga gal hung um ding ahi ti hi, chulai a Pathen in eina phondoh peh tauvin. Akipat masanga um ding ahi, aum masanga um ding ahi ti thei hi Pathen tilou adang aumpoi kati chu. Umlou ahi, sopite ho. Asei, akijah son jing vanga chu ijah nunga jong mihing hina chu ipi ham, kisei ngam lal thou nalai hi bou chu mihing hina pa chu theng thenga sei dinga. Ahita kasei le, kon khat in, ahilou lang lang in kal in. Pathen a kon momo hen ati le hangsan tah in sei mo hilou. Nin maseipi mo ham, ati kit uvin. Akisei lang lang a chu phachom lou. Ikideng deng ji. Kisei hina chu. Akisei chu ta, ana tahsan popo leu hen chu pha ding ahi. Kisei a, amin tahsan ngap lou chu na. Ahivanga chu, ilungthim gil tah a, atahtah mong ahi ti phondohna dinga kasei pa chu hichu. Ilungthim a um pa chu ipi ham tile ajou le, hitin kisei na nahi kha le ti chu mihing hina, ikivenna pa chu kisei bou chu. Abul tila chu nang jong nagel teitei ding ahi. Mihing lunggel a keini jong kana gel hon chu. Ahivanga hiche jou le, kisih khante, sei ding ahi tia kana sei hon a, thingnoi lamka nakou hon ding tia kana kou hon a, tunia Pu PS ho jong chulai a hung lou na, ana kisei jeh a hung hi chu la. Ana kisei lou hilou pi chu. Atahsan jeh a hung a, tuchan a Pathen in. Tun Pathen anga ikiman khom thei u, ana kisei ahi. Ahivanga chu, mihing in aphon ngam lou ti dan dan pa chu kasei ahi. Ei, gal um nailou, gal um ding hung jam ven ko tin kiti le, hung jou kha le khat ni lo la tan ding. Kigel thou chu. Ahivanga chu sei ngai ta kisei hi bou chu. Kisei lou hilou, kisei. Ahile hung chena hile. Hiche, nangho kiu nasei ham. Kholanga khat jong ana sei a, in jong, sona pana Meitei gal tai khat ve ni khat le hung kidou ding ti chu mi jousen kihe, chu mi non sei hi jong le, ati nom sel kit u. Um kit chu. Khat pa jong chun amang in ana mu e, ati un. Hoitah in ana sei chen e. O, aphai. Au ti le, aphai tiu te. Ahile, tun, hiche akiha sei lai tai ta ka kihouboi lai tauva chu ken. Akhutia le, gal hi itia thip ding ham ti, asei thei lou ham kati chu. Koima sei thei umlou pi chu. Koima sei thei umpon. Hiche laiya gal umsah jong kei kahin, athipsah ding jong keima kahi ti pa maman eiphonpeh u chu. Hallelujah. Aum chu isei thei uve ti taute ahile, akingah ding phat hi koi jong asei thei. Chubang gal chu Jesu laitah a, nachung uva muthim lhangkhal thum nahoh tauve atile, kikhel khel jing chu la. Asei dungjui a chal chal jing na. Ahile tua hi, na galmiteu, hoilanga um hitam, hoilanga um tau. Gahol tih, kap dingin. Iti kap thei dih lou pi uva na. Aseisa chu la. Eiho mihing sei pon. Achu hung thip ding ahi. Ahilou le kasuhthip ding ahi. Hung thip ding tai, atia jongle, asei ngam pa chu, aumsah pa mama ahi. La eiseipeh pa mama. Kei umsah ahin ken kasuhthip lou le, koima suhthip ding aumpoi ti pa mama chun, thip ding ahitai ti chu Pathen thangvah in man lang. Hiti ho igel a le, thil kidang tah, Pathen in eipui dan pau chu ahin na. Hichun ti ho jouse, gel pumin, Pathen mai ve in, mai lama jong nampi a dingin, pang jing ute ti chu achaina kahin sei hin tin. La chu imu uva le, Pathen vahchoina dingin ibonchauvin, thanom tah in Pathen vahchoi khom utin, tua kahin sei sese chu, taona inei diu, achaina keiman hin semin kating, tunia iphat chaina hung hi dei tan ahi. Kakipah e, tunia kaphat man nachan chu hin tin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh hen.